Kastalatibyan! Ket ita, adto'y ti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao ako na. Di ka mangpirdi, tapno di kanto maibabain iti udi. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Rosel, umay ka man ditoy. Apay ayamanan. Manan, ita ka lang ayaban. Ay, cellphone kala cellphone dita. Umayan. Apay anagado ti tao dita balay daninang mo asyon. Kwit, jak mo Agbar-barbecue da pay. Maangot mo day, chay. Ay na, agat barbecue. Anda siguro bisita da Ay, inayabanda ka. Apay ko mga ayabanda. Kat ninang mo mat ni kumarik asyon. Kat, gapotaninang ko ayabanda ko? Di daman la nagay ayab mat. Anyat klase ako mari dayta. Ha, madinsa Ay, kita man, anya pa'y ti ilutluto da. Mabainak man laang amang kita, nanang. Ingkala ang tanawan. Mabainak nga ron. Anya ko matpagbainam. Dakas aya, no tumanaw kalaang may. Lakay! Uy, lakay! Apay aya? Ay, naglaing kan. Tanaka nga to pa'y dagita nakapitpitak asakam di talamisaan. Ay, ibaba man. Ano? Ini. Nagmati pa na ginanak dito eh. Disturbo nak. Apay nagsapa ka nagawid. Alas 4 pa lang Ay apaw, nalpasan ti pa nagarado. Nabanugak nga ron. Iso nagawid akta ginanaak. Di mo pa'y matbinugwan dagita sakam. Ay na, mapasma nga rod. Rumwar ka man kit day. Lumabas ka iti balay da kumarisyon. Apay manan. Mapan mula ang kitaan No anya pa'y dagiti daddo maasagana da. Ado ti bisita da kag. Ada siguro selebraran da. Ay, mabainak man la lumabas-labas. Kat kunam nga ado ti bisita da. Marurudak nga rod. Na? Apay nga'y asaan da tayo nga inimbitaran? Apay amarurod ka no di da ka inimbitaan? Win malagip mo idi nag-birthday Malagip mo? Kauwain. Malipatak aya, nagsagana ka iti linugaw. Nga awang karnina. Pati sopas mo nalablab ay. Adamot salad asaganak Kurang matigatas na. Uray ta inimbitarak metlat ta ni Marisyon. Imay to pa'y amin nga anak na. Ay, malagip mo nga uray jay kakasinsin nila kay nakat imay da. Ay, nagkurang to pa'y jahandak. Agluton ta, mangrabi ita yun. Iso nga rud amapan ka agin lalabas. Bareng makita da ka. Kat ikanda ka iti sidaan tayo. Ay apaw, tila ipapaaramid mo. Di ka lang mabain si kapasita. Ala, nanang. Anyat yan aramidan ni tatang ichibatok ti balay daninang ko. Imbaon ko nga rod amapan agin lalabas. Kasla mabain mat ni tatang amang ituloy iti pannagnana. Ay, agpada kayo lang agama. Managbabain kayo launay. Aglisi ka man dita batog titawa. Tasinyasak man. Ni nanang tagiturun pa'y. Sinyasak ko. Sigin magna ka. Sigin. Ay no. Nagtakruten aya. Nay mattanday ta sinyas mo, nanang. Sinyas mo te dumanog dayta. Ay, saan ka ang makibibiyang dito, Rosel? Sigin ko nakot. Magna ka na Lumabas ka. Pirmi abain ko. Anya ngay, nakitam ti sagana da? Napuno di atidog alamisan da jerwar. Kita manday ta nga ugali da. Ay, nagalas. Di da mo ti kaaruba da, no ada pas kenda. Ay na, ada pa lechon baboy. Ay,
Jay pa'y mat paborito. Adda pansit. Ay, ada nga ta igado. Siguradong adda. Di na ka man la inikan mat. Uray may sa aplatito laang. Ay, nagimot day dya ako, Marek. Si kantumot ngamin. Di naman kita na itikasta. Saan da ka siguro anak kita? Iso saan da ka nga inikan? Anya? Agsubli ka. Lumabas ka manen. Tumalyaw ka iti pagtugtugawan da. Tapnumadlaw da ka. Ket no saan da ka lata amadlaw. Agin, kamutin Ay, di nakman ibabain. Na, Diyak kahit nga aramidon da ita. Ay, aglablabos kan si kapasig. Nagadun tila mo ka. Nagadun ti nagkagatanda kanyak. gunggunam. Talaga nga outside di kulam. Buwak ita arabi Ay na. Makalawas nga outside da kulambo ka. Apay ngamin. Anya launay ay tidakkel ang nakabasulak. Ibabaon ka ang di mo matkayat. Kababayin mo ti pangibabaw nam kanyak. Agasem tag subli-subli ak meten alumabas iji balay da kumarim asyon. Ay! Di nakman apaprusan. Tagat sardinas day ta imam. Ay kwa sinabun ko. Saan ko maasardinas tisinda tayo no nagsubli ka kat nagpakita ka tapno inikanda ka itilitson. Ay, uray ko mano jay laang kudel mati itadakan ka. Ina ko nag-eskwela, nanang. Agawid ak inton aldaw. Anya ka di sidaan tayo inton aldaw? Ay kat ano san tayo ati sardinas. Sardinas manan? Sardinas iti rabi. Sardinas ti pamigat. Sardinas manan ti pangaldaw. Ano san tayo taday tamot labain ti amuyo ngamin kanitatang mo. Ala ni nanang. Aging ga ka di ita? Nasakit pa ang tinakam mo kada kami kanitatang. Ay, addan tumat paskan tayo Ay, jak tumat imbitaran ida. Pulos, kang runaan day jay aninang mo asyon. Namintalukan nga may gimatang iti sardinas dito'y kantinak pasing. Apay nga min tabilbilangan nyo, tata. Awan, matkit day. Bagay na day ta nga isagpaumaw itinatayng. Nagado ti marunggay amulan ni kumarim siya di ta sangwanan ti balayda. Isaon ti panakaalad na di ta balayda. Win ngam, anyamot aklase ako mari day jay. Nay, nagkontra kayo ka day? Ay, nagalasan ti ugali na, tata. Di nan amam mo ti kaaruba na. Apay anak ko namday ta. Apay, di yu am mo aya nga idikalman kat nagpaskanda. Adda sagana da a barbecue, kas kada lechon. Ang di daman la nagayab. Nay, apay ngay asaan dakman lang nga binagaan. Oh, makitam day tata. Ay, nagbalinan nga imot ni Sean. Sino nga ta akaaruba tayo ti inimbitaran na? Awan nga rod, tata. Aya. Isudalaeng tinangnangan. Binukbukudan da. Di dapay mo't nangiraman. Di dapay nagparaman. Jak pinansin, Apulos. Asino ti di mo pinansin? Dayja asyon Ay ayaban nak. Ngam jak pulos tinalyaw. Ni apay ngay. Apay, kasta ti agko kumari aya. Ay, linaksid kon ako marik dayja nga imot. Sika talaga. Di nakalainik kan idi na minsan, gimura kan. Ay, namin ado nga inimbitarak ida dito balay. Ay, nagaduda pa'y met nga umay makipanghan. Kat, dayta ti pagsakitan tinakamaw. Well, imbag ko no saan da nga impadlaw jay pa nagbar-barbecue da. Makadlaw to ko ni kumarim asyunan. No, di ka pumampansin. Rumbeng lang amadlaw na Takayat ko nga ipariknakan ko na tinakaro asakit tinakam ko. Gapo iti inaramid na.
Imot ako, Mare. Rosel, Apay, Ninang. umay ka man bit ditoy. Wan, Ninang, umayon. Naggapo ka iji eskwelaan. Wan, Ninang. Kat, kumusta ti panagadal mo? At damat honor ko. Oray kaskasano, Ninang. Ay kit nasaya at aday ta. Kat, kumusta ni nanang mo? At damat kanayon di tabalay. Kanayon ngaglinlinis, aglablaba. Nakitak ngamin idi na minsan. Ay ayaba, kat di nakmat pinanpansain. Ay, kasta ka din, Ninang. Pasensya kayon. Tada ngamin tultulang nan. Anya, adda tultulang na kunam. Wan, Ninang. Kunak ano gumurgura kanya. Ay kaasi maangarod ano da magayam tultulang nan. Kat ubing pay mo ni nanang mau. Rosel, nakitak met ang nagsarita kayo kanininang musyon di tasangwanan ti balayda. Anya timbagbaganakan ka? Tilar aramiden niyo. Na, sika pa'y tikas lama kaungot kanyak. Apay, saan mo kano apampansinan ni Ninang ko? Idi inayaban na ka. Dayta, tiimpulong na kan ka. Di na mo ti basol na. Anya ko matibasol na kan ka. Saan kit din abasol na, jay di na panangimbitar kada tayo, idi nagpaskanda. Day tilaang ti panggurgura amon kan kwa na? Ay, kanayon ko nga imbitaran ida dito balay. Rumbang lang mat nga imbitaran da tayo. Kahit, anya nga iti imbagamot kan kwa na. Awan. Ada, imposible nga awan, kat nagbayag kayo ang nagsarsarita. Imbagak nga ada tultuling mo. Anya, ay nagluko kan nga ubing. Apa nga imbagam ti kasta? Imbagam kumatipudno imbagam kuma agumurgora akan kuana. Nagkapamanan. Di talaang daya. Napan ka man nakiistoryan. Di talaang man. Anya ayatis istoryam kada giti gagayim mo dita. Ay, awan. Masapul pa'y aya ang maamwam. Ay, una tama nga nutilais istorya maipapan ka ni Kumari Masyon. Ay, kadpudnumot nga men. Naimutan. Dinan amaw dagiti kagayom na. Ay, sus, kun kay. Ay. Di ka lamabayin amang istorya iti Kumari ma. Tandaan am ti pagsasawa ko na. Di ka mang pirday, tapno di kan tumaibabain iti uday. No? Nung ay maamuan ti Kumari, mapirpir jam, Di nasayaat. Nagbasit abanag, pirjim ti kinatao na. Ay, apaw. Dak amukin ka pasing. Amang ano si kantumot lang ti maibabain iti daytangar aramidam. Tila ibagbagam mo. Ay, agpanunot ka. Amang ano mairubo kay ter aramidam. Nay, nagadumit din tigata nga marikado siyaon. Untata, ado nga min tilutwan may inton umay asaba daw. Tapay. Umay kayon to gayam kini bakit mo Nalipata mo ti birthday, tata. Ay, wanan niya. Kada birthday kat imbitaran na kami akarubam. Agsasala tayon taw. Iso amang itugot kay ti partner mo, tata. Agtsatsa kayo man makini baka mo. Kung ano nalpasan ti selebrasyon ti birthday, takasla nagbarbecue kayo idi na minsan. Nagpadispidida nga min di manugang ko nag-abroad. Kadagiti magkakabagyan na tinaggastos. Iso nga imayda. Ay, kastagayam. Sana balay, tainton birthday, aldaw tayo nga agkakaaruba. Ado nga adayo ti sagana, ngam di sagana di manugang ko. Ket ni Kumari mapaseng, naimbitaram ka daing. Ay na, malagip na ti birthday day jay. Ang imbitaraklat ta ida asa nga pamilya. Nini nagparta kamit ang magnan pasing. Aginahad ka mamitanin nagado ti bato iti kalsada. Ay, partakam kiti ti magna. Buyudan nak pa
may dugmamak. Ay, Ay, ne, guli ka. Nakabatog tan dito'y balay da kumarim asyon. Hanggang kasta kalata. nay. Ah. Isunsamot dyan nakatakder iti ridaw da. Ay, wen. Hanggang, apa adi mo talyawan? Jak nga rod kayat atalyawan. Naka-street day tatanggad mo. Oy, tumalyaw ka tani, payapayan na ka. Nita, ipadlaw mo, ipanangisnab mo. Di mo magbagay. Ada atim, madam ta subsob mo. Pare. Ay, Marisyon! Sumarating tapay man. Imasidagan ni Maray. Ay, pare. Imbitaran kayo kumain tong Sabado. Birthday nga main. Ay, Maray? Ay, kuna na nalpasan? Inton Sabado pa'y laeng, pare. Ay. Apay, nalipatan ayan ni Kumari Pasay. Ay, kwa? Ay na pare, kaasi mo ni Kumari. Nakaro ka din, titulang na. Anya atulang ay bagbagam mo, Maray. Saan ka tulang, Maray? Ay, saan? Awan! Ay, umay kamin to indon Sabado, Maray. Ay na, happy birthday! Kunak no nalipata mon. Mabalin aya ang malipatak mo? Ay, Maray, anyan tungay ti saganam. Ay na, Maray. Kwa, di ka lang mabain mo ti damdamagan bakit? Bayam ka dilat ka, pare. Ay, Maray, di paborito masalad. May santo abatsyat isaganak. Ha? Tago maka. Ay? Ay na, nagmayatan. Sige, Marisyon. Masapa kamin to nga umay ka nilakay. Uray ni Rosel, umay maglaan. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di ka mangpirdi, tapno di kanto maibabain iti udi. Tampok dito'y programa tayo. Kas talatibiyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.